Ttmeslayen s yisem n Leqbayel, s yisem n tmurt n Leqbayel, Leqbayel ur sen-sliɣ ara mmeslayen. Tewweḍ-d teswiɛt akken ilaq ad nruḥ ar tmurt n Leqbayel, ad nruḥ ar tudrin. Leqbayel ar ass-a ur weṣṣan yiwen, ur nnin i yiwen ruḥ ad tḥarbeḍ. D acu i ilaqen i tmurt n Leqbayel, d ayen i d-zwareɣ. Mačči d ayen ara yefru yiwen neɣ sin medden, ilaq ad nemlil, ad nemmeslay, ad nwali d acu yeffɣen ɣef tmurt n Leqbayel. Aṭas ara yettmeslayen s yisem n Leqbayel, s yisem n tmurt n Leqbayel, Leqbayel ur sen-sliɣ ara mmeslayen.